Tere! Minä olen Oskar. Pärast ajaloo eriala lõpetamist otsustasin teha mõned ajalugu populariseerivad videod. Meie esimeses videos räägime Eesti omavalitsuste piiride kujunemise lugu. Käimasolev haldusreform on põhjustanud palju erimeelsusi. Seetõttu usun, et oleks kasulik tutvustada praeguse halduskorralduse ajaloolist tausta. Seoses haldusreformiga on meie loo peamiseks küsimuseks see, kuidas aja jooksul on muutunud valdade hulk ja piirid. See ei pruugi küll olla kõige põnevam lugu, kuid see lubab näha praegusi muutusi pikemas perspektiivis. Miks on vaja välja vahetada näiteks Põhu vallas kõigile teada tuntud vallavanem Kännu Jaan, kes sealseid inimesi juba ammusest ajast hästi teadis, mingi tundmatu üllega? Eriti kui see tähendaks ka valla nime muutmist, ma ei tea, mingiks Lüpsi vallaks või midagi sellist. Kas olete midagi sarnast kuulnud või ise mõelnud? Kuigi valdade liitmine võib näida ebaotstarbekas, on sellel omad põhjused. Las ma seletan. Varem tegid vallaelanikud kõiki tööd ise. Ajapikku muutuvad tööd aga keerulisemaks ja vallavalitsusse tuleb palgata rohkem spetsialiste, kes omakorda vajavad ka kõrgemat palka. Aastakümnete jooksul on paranenud mitmed hüved ja teenused, mille käigus hoidmine langeb omavalitsuste õlgadele. Näiteks on tänapäeva põhikooli kestus 3 korda pikem kui 19. sajandi külakoolil. Samal ajal on paljud inimesed kolinud maalt ära, mis on tugevalt vähendanud enamike valdade tulusid. Niisiis, kulud suurenevad ja tulud vähenevad. Kas sellest on väljapääsu? On küll! Lahendus peitub tehnoloogias. Tehnoloogia areng on kiirendanud inimeste ja info liikumist, mis tõttu pole vahemad enam nii suureks probleemiks. See lubab koondada dupleerivad ülesandeid, liita omavalitsused kokku ja säästa raha. Toome ühe näite. Kui külad asuvad eraldi, on igas külas oma ametimees. Kui külad on aga ühendatud hea teedevõrguga, on odavam ja parem, kui ühes külas oleks kõigi peale mõned eriti osavad spetsialistid. Valdade liitmine toimub samal põhimõttel. Asume Eesti omavalitsuste ajaloo juurde. 18. sajandi lõpp. Talupoegade õigused olid väga väikesed ning suure osa neid puudutavaid küsimusi otsustas mõis. See tähendas muuhulgas, et mõisa omanik pidi tegelema igasugu tüütute pisiasjadega. Edumeelsemad mõisnikud moodustasid ustavatest talupoegadest vallakohtud, kes pidid jälgima, et talurahvas täidaks mõisnike käske ja teeks tööd. 19. sajandi alguses andis keiser Aleksander I välja seaduse, mille järgi tuli vallakohtud luua igas mõises. Vallakohtud olid mõisnikele osaliselt kasulikud ja paljud nendest leppisid kohtute loomisega. Vallakohus oli mõisa käepikendus. Vallakohtud pidid vaatama, et keegi ei rikuks seadusi ega mõisniku kehtestatud reegleid, et kõik töövõimelised inimesed teeksid tööd ning et mõisniku poolt antud vara kasutataks korralikult. Vajadusel pidid nad ülesastujate üle kohut mõistma ning neid karistama. Vallakohus kogus talupoegadelt maksu, mida kasutati valla vaeste ja santide toitmiseks, riigimaksude maksmiseks ja kohaliku kooli ülalpidamiseks. Osa kogutud viljast viidi magasi aita, et seda saaks ikalduse ajal kasutada. Vallakohtu liikmed valiti talupoegade poolt, kuid mõisnik viis nende kandidaadid tagasi lükata. Paarikümne aasta pärast vabastati talupojad päris orjusest. Jeppijee! Enam ei pidanud vallakohus tegelema mõisa reeglite täitmisega. Mõisnikud ja tsaarivalitsus ei uskunud aga, et talupojad võiksid iseseisvalt hakkama saada ning vallakohtud jäeti mõisa eestkoste alla. Kõikidele kartustele vaatamata suutsid talupojad järgneva poole sajandi jooksul oma asjadega kenasti hakkama saada. Pärast Vene talupoegade pärisorjusest vabastamist lõpetas keiser Aleksander II ka mõisnike eestkoste vallakohtude üle. Vallakohus ei olnud enam mõisaga kuidagi seotud. Talupoegade omavalitsus jaotati 2. Vallakohtud muutusid puhtakujuliseks kohtuasutuseks ning tekkisid vallad, mis hakkasid tegelema administreerimisega. Siit algabki valdade ühinemise lugu. Edasi vaatame lähemalt valdade arengut. Vallad moodustati mõisatest ning valla territoorium oli enamikel juhtudel samasugune kui vastava mõisa maad. Sel ajal oli Eestis 1100 mõisa ning sama palju tekkis ka valdasid. Vastloodud vallad olid väga väikesed ning see raskendas neil oma ülesannetega toime tulemist. Sellele vaatamata ei kiirustatud ühinemisega ning järgmise 25 aasta jooksul liitus aastas keskmiselt 2-3 valda. Valitsus ei sekkunud valdade tegevusse ega andnud neile suuri ülesandeid. Kui talupojad olid oma maksnud, võisid nad teha, mida tahavad. Aga peagi see muutus. 1890. aastatel viidi Balti provintsides läbi kohtureform. Asi oli selles, et provintside kohtusüsteem oli seisuslik. Selle korralduse juured pärinesid keskajast ning olid 19. sajandi lõpuks lootusetud vananenud. Tsaari valitsus otsustas kohtusüsteemi lõpuks kaasajastada. Vallakohus eemaldati kohalikust kohtukorraldusest ning sellest sai Vene impeeriumi kohtusüsteemi osa. Nüüd olid kõik inimesed seaduse ees võrdsed. Jee! Samas liideti provintsid ka kindlamini Vene impeeriumiga. Reform tõi kaasa vallakohtute bürokraatia laienemise ning valdadel tuli see kinni maksta. Eestisse saadeti talurahvakomissarid. Kui vallad olid kohtute ülalpidamiseks liiga vaesed, pidid komissarid need kokku liitma.
Komissaridel oli õigus vajadusel valdu ühinema sundida, kuid enamikel juhtudel olid vallad ühinemisega nõus ning liitumised viidi läbi vabatahtlikult. Põhja-Eestis ja Saaremaal oli rahvas vaesem ning siin tuli ühendada palju valdasid. Lõuna-Eestis oli rahvas jällegi rikkam ja liitmine jäi siin piiratuks. Kokku liideti valdadest pool ehk 500 valda. Komissarid olid keskmise valla maksujõuliseks muutmiseks teinud head tööd, kuid nad ei tundnud alati kohalike olusid ja mõnikord said vallad liiga suured. Seal, kus valdadel oli end raske administreerida, jaotati suurvallad väiksemateks ning reformi lõplik paikaloksmine võttis aastaid. Lõuna-Eesti talupojad olid rikkad, kuna nad kasvatasid lina. 1890. aastatel langes aga lina hind tunduvalt. Paljud sealsed talupojad olid talude väljaostmiseks võtnud suuri laene ja läksid pankrotti. Nüüd tabas ühinemise lainega Lõuna-Eesti valdasid. Kokku kadus Lõuna-Eestist umbes 200 valda. Kuna seal iga valla rikkus erines, oli Lõuna-Eestis valdade ühinemine ebaühtlasem. Sellega lõpetame oma esimese video. Kui see teile meeldis, võite seda likeida. Järgmisel nädalal räägime omavalitsuste piiride muutmisest 20. ja 21. sajandil. Kohtume nädala pärast!